Waangalizi watukufu wahe shabakati internet ya Tosa na Salam hodju ya hanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ivumao harumwa yentsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa eze habari zahatru za Komori, Tosa na Salam hodju ya hanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Wakati unu ngarambao ya uka ze miliari 5 zapvehwa ne FMI au dja zisaidie ye mtoto wahe coronavirus, pvanu rizambao zihisa ziwaswili harumwa ze banki zahe yontsi. Na ngarilindao harumwa lera ntsashi pvanu ye madhwamana wontsi pia walo harumwa wo mkutano wahe namna waladhimu wadafiu le twaifa la Komori uhusu ye mtoto wadjimize zahao fikira ili ye budget ulapvana wakati mshashi idjoka urumishiha ishinde yihime wa Komori wontsi pia waidjuwe. Na le shirika la SMPSF lahatru pvanu rizambao randzi ndo mwaha 2007, ye le shirika linu likoza ndrondrondro zaidi ya miliari na milioni 200 mapesa ya shikomori yahibwa harumwa le daho linu ni wana wa Komori warumishiha harumwa le daho linu, na hata na pvaha le daho linu ngalitapalao ze mali ngizo mihononi mwa wana wa Komori ngwadjendao. Harumwa le suala lahe ze port pvo lilio harumwa o wakati unu ngaridjihundrao ya uka le shirika la EPAM, bimaana nde port ya Mtsamdu, ngedjumudihao haini mwezi ngetekelezao o warumishi wahao o mshahara wahao haini mwezi bila ya ukaya wedjaka wahalao mhono harumwa banki. Iyo swarafa ndjema ndo itekeleziwao ne madhwamana wahe EPAM, badala ya mezi mili hunu harumwa le shirika la APC, o warumishi watapalao hata na pvaha wakati wa tsumu, hama nda unu watso ushinda ukomea riali, hunu o walio Mtsamdu ngwaonao na ukaya e madhwamana ngwao wema. Ngaridjo utsantsauwa windji wa maelezo harumwa ze habari zahatru zaho usiku wa leo inu husu ze habari zahatru za Komori. Ha ufunguwa ze habari zahatru za Komori ndo umonesani ya ukaya ye sirikali pvanu rizambao wakaulindia miliari 5 mapesa ya shikomori ikao ngawaziwao milioni 12 mapesa ya dolari ya Marekani ikao ndo rasaidiwa ne FMI ha hudja riwane ne mtoto wahe coronavirus. Le suala linu lika ajabu ya uka e mapesa yanu kana uwahi yawaswili wakati unu. Ha habari raziparisa pvanu rizambao ye ze mali zinu zihisa ngazionao ye mavushe yahe ze ardhwi za Komori. Na wakati unu harumwa muda mshashi pvanu ngarituhumuo ya ukaya ye madhwamana wontsi pia, karitsutuhumu, ye madhwamana wontsi pia ikao ndo wastahiki walio harumwa ze hazi zontsi pia za udjumudiha ili wandru wawane ne mtoto wahe coronavirus hunu masiwani, iladhimu ike o wakati unu o Wakomori walindiye hauka harumwa wakati mshashi ngaridjo uhundra ye budget ikayao ndo djoka itekeleziwa ne madhwamana wontsi pia, uka ye madhwamana wontsi pia ngwalindiwao harumwa ye wizara yahe mali wakentsi pvwadzima ne daula wafikiri e namna wadjoka ubalia ye mbwana inu upande wa mali. Upande wa mali wa ntsida wahe ze mali zahe daula, hunu e mafunvu ya Rais Azali Assoumani ho jukumu ya huka rais wahe daula, isho yeye yadjoka utekeleza, nana e mafunvu ikao ndo yangu hapvondze yadjao yadje yasaidie ye Komori, ili wandru wahime wadjumudihe wahifadhwi wa Komori harumwa le suala linu. Yapvo ngaridjuwao ndo ya uka ngapvo zindji zidjo ulaiya harumwa wo mkutano unu ikao ndo wendo watsanganye ze fikira za utunga, za upanga ye budget ikao ndo idjoka uhima iwane ne mbwana. Yapvo e maduktera wahe ntsi yahatru, yapvo ye armée yahe ntsi yahatru, bimaana le jeshi la twaifa na maendeleo, upande wahe polisi, upande wahe karamba nde madoktera yapvo, ye ma infirmier ngwao yapvo wontsi pia, nana haini dhwamana muhuu ya ladhimu yatsange fikira, hosoni ulo na fikira, na ulio harumwa ikao shadhwaminishiwa omwendeleyo waho uwana ne mtoto wahe coronavirus, ngwadjo utsanganyiha haina mndru yauzisiwa esha stahiki yadjuwe yadje yarumie harumwa ye mbwana inu. Yao tsi mali mashashi, eka rendo handza rivumbuwe miliari 5 mapesa ya shikomori, ikao yao katsudja yadje yarumishi harumwa ndrongoo zindrwadjina, eka tsi ndo ukaya yadje yasaidie daula, hauka edaula ha handani nge ikozao, ikoza, nge ikozao, ihimilie haini zidjo kaufanyishiha, ili owakomori watsikoze husu ye mtoto woyi. Yapvo fikira zindji ngazilindiwao zitsangwa, ili ye budget yinu ike budget ndrahafu, ike budget ndrahafu idjo ufai owakomori. Budget ndrahafu idjo ufai owakomori. Ritsidiwaze ndro ya uka emakati ya mwiso yanu, Mzabudu, gouverneur de la Banque Centrale mzamani, hashililia ze dhwamana zahahe yakanazo harumwa she ikao shaka hwendesa ye CNT. Za bari hindri ni Mzabudu ya démissionner harumwa she ikao shaka hwendesa, haushiendesao hata na pvaha mana raha kwadjashilila ze dhwamana za haini hindru shangu hapvondze na haini hindru shahe daula wadjanisho, ili shidje shihifadhwi owakomori ikao ndo waka wakoza harumwa likafa larema laho pepvo wavuma wahe CNT Mzabudu, hontsini mwa waziri Biarifi Tarmidi ikao woyi nde raisi wahe she ikao shinu, Mzabudu hamba ngwendo zahe. Mzabudu ngondo zahe ze bari yao masuala ya udjuzisa. Yeba Mzabudu katsutsaha maudu ye hirimu ya shabakati le internet ya wadje wambe ukaya wamtuhumu ya uka hendesa nayi hau hakomeya mali zahe CNT. Ngaridhaniyo ukaya iyo nde fikira beseye ya Mzabudu. Mzabudu harumu ye Banque Centrale, haka havotewa, hashagulwa hata sababu nde ilmu yahahe, bimaana nde ze profil yakanazo ndo zamruhusu yanikiwa wo uaminifu. Be sha yezi ya Ikililu ikao mwandza. Be sha Mohamed Ali Soilihi Mamadou wo ndo yakao mwandza. Sha haka handziwa ne sirikali, hakubaliwa no Wafarantsa, yarume Banque Centrale, hata sababu uaminifu wahe ilimu yahahe. No windji ne siasa pvo yakaya haka hakubaliwa. Mbese ye haka uhahangalia ho bavuni ya ukaya katsina ntonto. Ngaridhaniyo katsina ntonto, hadhani ye namna yo ka katsina ntonto, yapvo kana udjuwa yandjiye harumwa ntonto, yadje yatuhumulwa na malamafu, yapvo ngupvezo haraka, yasihe harumwa ye djahazi, ra ye djahazi yedjaka isihi pvo bandarini. Yo nde namna raelewa, ndo wonesa ukaya Mzabudu pvanu rizambao, hashililia ze dhwamana zahe, harumwa she ikao sha hwendesa eze arama ne ze hazi zahe CNT. Izo ngaziunganywao na hunu. Riesheleze ze ndrongoo ya ukaya ze mali ye daula hama nde raisi wahe daula izo yazitekeleza randzi nde makati yanu harumwa lesiwa la Ndzuwani ya ukaya ye daula ihimi pvanu rizambao itowe haini rilonisho shirumishihe owakomori hata sababu nde mtoto wahe coronavirus. Na yapvo ngariwonao wadjau ya uka ze djamaa zahe ze swala zidungi ya ngazendeleao. Ye gendarmerie ne polisi kayina ushinda iwane no wakomori ho djumwa izo wowo wandzao. Iyo mizinga nde djo udiha. Iyo mizinga nde djo udiha ika wakomori ngwandzao waswali ze djamaa zahao, ne daula ketsutsaha ze djamaa zidungwa, no wakomori ngwandzao ze djamaa waziswali. Yapvo iyo miro ya damu nde djo usiha. E yapvo ndo pvahanu randzo rende, ngarandzo rihifadhwilwa, haridi riremwa mizinga. Ba reremwa mizinga ndo ridjo helewa ya uka yapvo kweli ye daula ketsutsaha wandru watsanganyihane pvwadzima. Yao masuala mengoni mwe masuala ladhimu ike wandru wayahentsi apvaha. Hauka eka le dzitso lahe, sha wakati le internet ya. E namna rionao, ngarionao ya ukaya itso hule. E mizinga ngedjo udiha, baina yahe hifadhwi ne maraiya wandzao wahalifu izo Wakomori wandzao, hauka Wakomori wendji ngwadjihifadhwiyo. Kapvatsi Mkomori yanikiwa masque. Kapvatsi Mkomori yanikiwa masque. Na apvaha harumwa mafunvu 88 harumwa 100, haini Mkomori hadjifanye mba masque yahahe hadjikaziza. Na apvo pvwadja masque zindji zambwa zirere wazo, ntsudjuwa pvahanu pvwa distribuelwa masque, amzambo ndro, ntsudjuwa pvahanu pvwa distribuelwa masque za hadja ho msaada wa e société ya Alibaba. Eka ze masque zinikiwa ema infirmier, eka ze masque zinikiwa ema doktera wahatru, yo haki, yo haki. Sha, eka ndo Wakomori, wao, haina mndru ngutso djitapiliya, hadjitsashiya emba masque yahahe. Yapvo rielewa ukao windji waho Wakomori ngwaelewao harumwa ele funvu la udjihifadhwi. Yapvo raha watsuelewa, ritso uelewa Wakomori, sha wakati le internet yatso uelewa Wakomori, ndo mwendo harumwa ye maranga, nde madziho. Ani ndo mfumbatro ukayao harumwa ye madziho, yo hata na pvaha karitsuelewa. Karitsuelewa hata hata. Ha ushashi hunu Moroni mndru yaonao mndru yatso ukaza masque. Lakini kamdru ndo andza angaliye kapvafu mndru, mndru nguono Wakomori owindji namna wendao harumwa ye madziho no mazamoni, mndru wakati mndru ngudjuzuso. Hani hama ngapvo balbala pvo hari mndru katsuelewa. Ndrongo zilo bizarre. Yapvo randza rambe ukaya, wahalifu waswaliyo ze djamaya, wahalifu wandjiyao harumwa ye misihiri. E mavushe yahatru ngaritsungo uona damu. Hauka, ye hifadhwi kayina udjuwa udaza. Lazima indjiye yambe no tsi nde namna iyo. Na pvo indjiya yamba tsi nde namna iyo ngandzo irenge wandru. Mkini ke wake riposte, na riposte izo zo udja ha lacrymogène, zo udja ha balle caoutchouc, zo zo udja hata balle réelle. Ngariziona wakati mwindji, wandru, Wakomori wendji ngwakozao ha balle caoutchouc, ngwakozao ha lacrymogène, ngwakozao quitte même hata ngapvwafa wandru. Hata sababu hindri ni affrontement entre ye population ne sécurité. Yapvo ndo pvahanu sisi rilo wahara. Nde kale lo ngarandzo rielewe ya ukaya, yani, hoziya Wakomori o ujinga. Mpaka waremwa randzi nge wayelewe, yapvo raha karidjapvona. Yapvo raha karidjapvona. Na ngarandzao ripvone. Ngarandzao ripvone si Wakomori. Ngarandzao ripvone. Ngarandzao tsena, ngarandzao ripvone ndro. Ripvone ha ustaarabu, ripvone rielewe ya ukaya, ye nkodo yinu ngariwanao na mndru ritso humona. Nge ladhimu wo ridjihifadhwi. Nge ladhimu wo ze, hani ze ntsabuho nge dingohi ziziye nge dingohi. Wandru wambilane ze kweli, ze kweli zipvenuhe. Pvwatsike ndrabo. Pvwatsike ndrabo, tsena pvwatsike ndrabo. Le temps de la palabre est fini. Ntsi wakati wa mzaha apvaha, wakati ngo wa muhimu, wakati kao ngarihisiyo kaya, owananyasi windji ngariwazao wandru, ani Wakomori 400,000. 400 000 Comoriens walio pvondze, walio harumwa ye ula Farantsani. Enamna rinikiwao she hisabu. Ngaridjuwa uka Wakomori wao, ngasina mezi mili wafungwa. Watwa mo ndani. Ula pvanu ne mfumoraru idjao, ka leo tarehi 8. Leo tarehi 8, le 11, ngwabuliwao. Yeba wandru wa Farantsa, ngwadjo uroha piya. Yeba Wakomori wahatru, e diaspora yahatru, ngwadjo uroha piya. Ngapvo balbala, uka ngwapvo wambao, windji kwana usubuti warohe, windji kwana ubuliya wana hao wende likoli, izo piya ngaridjo uziona ye mfumoraru. Ngaridjo uziona ye mfumoraru harumwa le suala linu, hauka ngarandzo rike wadhwi. Rielewe ndro ya ukaya, Wakomori nge dingohi nge ladhimu wo ridjidjuse. Ridjidjuse, riangaliye wananyasi ye namna waenshiyo hula. Rangaliye namna waenshiyo hula. Engwaenshiyo dje? E sisi ladhimu ridjibaliye namna dje? Iladhimu ridjibaliye hama nde namna wo wadjibaliyao. Iladhimu ridjibaliye hama nde namna wananyasi wadjibaliyao pvondze. Hauka ngwadjihifadhwiyo ze roho zahao. Yapvo ngaridjo watriya harumwa problème. Eka mwendo renda unu. Eka mwendo renda unu. Mwendo renda unu. Rihundru wandru warisaidiya leo. Warisaidiya leo. Wakomori walo pvondze, wako usaidiya yentsi inu. Wadjuwa ndo karisaidiwa mali apvaha. Ye daula ngedjo kauripva pvo itowe mali apvaha tsena. Na pvwake uadilifu. Na pvwake uadilifu wa hisho shidjo hudja ne shahadja ne shidjo kaurumishiha. Ba iyo nde idjo unika twamaya yaho Wakomori walo pvondze waundao yentsi inu. Wadorwa wawe hidja. Wadoresheleya. Hauka, eka nde namna inu risorengeza ukaya yentsi ngesodjo kaudorende hapvamba madji na mndru yepvuwa yenda zahe. Yapvo, ngapvo wendji wadjo enda wakati wambe ukaya ngwapvo dingo ye Komori. Ngwapvo dingo ye Komori. Epvo nge nariyeshelee. Nariyeshelee zinu za Mze Abudu. Yafanya zinu. Hodjitowa harumwa ze dhwamana zahe. Nariyesheleye. Wo mwiso. Haina mndru udjo kahenda, yakentsi harumwa mkontsi wahe budget, na djuwe ndro, na haina mndru udjo ka uswarifu mali harumwa ze hazi zahe nkodo rilo nayo inu, na djuwe ndro yashelee uka Wakomori ngwa uhashiri. Yadjuwe ndro wakana ze dhwamana zahe Kenneth ya uka Wakomori ngwa uhashiri. Kwadja diwaza na ukwana uparo djo diwaza. Na wadjuwe ndro wakana ze dhwamana zahe Kenneth, no walona ze dhwamana zahe Kenneth, no wadjo kaukana ze dhwamana zahe Covid. Wadjuwe ndro kaya karina udiwaza, eka wafanya ndro, ngaridjo uzidjuwa, eka wafanya nayi, ngaridjo uzidjuwa. Izo wadjibu riyeshelezeze. Hauka ngamwonao eza djiri SMPCF. Ngamwonao eza djiri SMPCF. Lo shirika kuu lahatru lahe banki yahatru, yaho warumishi wahe ntsi yahatru, ro walio hundani, ro walio pvondze. Randzi yo mwaha 2007, 2007. Ipvulwa zipvandre hata, ihibiwa mali hata, détournement na détournement hata, voli na voli hata. Emba, tsi wazungu, tsi wabushi, ndo wana wa Komori wao, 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 wao. Warumishihao ho dahoni hao, wao, wao, wao. Washashi wana wa Komori. Wakaufanya magwi wedja we trafiquer werenga mali harumwa SMPCF. Yo tso undria uka ndo wana wa Komori warumishihao yo. Wao ndo wangamize SMPCF. SMPCF leo, iwaswili daraja ya 1 milliard 200 mapesa ya shikomori. Yahibwa harumwa le shirika. Ni wana wa Komori. Warumishiha harumwa le daho ilo. Windji wahao. Wapashia watrawa wende zao. Ngwaona ze, waundru e majumba yao ngao hunu, e majumba yao kayadjarengwa. Owindji wahao ngwao, wo Dauku Haeshe. Dauku Haeshe nde mndru ulo prison, usisiwa no heziwa apvatsi mwono nyumeni pvanu, harumwa clinique. Harumwa clinique médicale. Dauku. Wo nde mndru upurger peine. Haeshe ulo victime, upurger peine. Sha katsi victime parce que ha reconnaître uka harende nayi. Sho wana wa Komori warenga ze mali izo zontsi pia, watrawa wendji ngwao pvanu, e majumba yao ngao pvanu. Kapvatsi saisie zafanyishiha. Na kapvatsi namna Rais Azali yadjoka uvuka pvanu, yadjivukishe yeye, hau yavukishe ezi yahahe, raye djakaya, hafanya tabuhithi la djunduo, ritsaha ze mali zahatru. Tsi nde ze mali zahe citoyenneté bahi, nde ze mali zahatru zilo na wana wa Komori. Wahundra ye majumba yalo hunu, yarengwa, yazingarwa, yaredjei harumwa ye trésor ya daula. Rirenge ze biens zahao. Tsi ndo ufunga, ufunga rifungu, rifungu. Wanu wa Azali, wanu wafungwa, wanu wafungwa, wanu warumao leo, wanu wafungwa. Esho lahundra hindri? Baanda wafungwa ni Sambi. Baanda waka wafungwa ni Sambi, esho lahundra hindri? Kalidjahundra hindru. Sisi, zo tsi nde ze faliki zahe bonne gouvernance. Ngaramba we bonne gouvernance, ndo urenga ze mali zaho wandru wahibia ye daula riziredjeze harumwa ye trésorerie yahe daula. Yapvo ndo pvanu rilio sisi. Sha ufunga kaitsina maana, izo ndizo rambao. Ufunga kaitsina maana, yo tsi nde ze vision zahatru rilo nazo. Ze vision radjo ziombeya, ne ze conseil radjo ziombeya hosoni mwe daula leo. Ndo utsaha ze mali zahatru zilo nao, zilo ho mihononi mwa wana wa Komori. Wazirenga, wazidjimilikisha. Rirenge randzi nde majumba ne ze ardhwi rizirenge, riziredjeze harumwa ye daula. Wo ndo mvuko wa raisi Azali, wo ndo uadilifu riulindao na Azali riwishiye harimwa ye politique yahe émergence. Wo ndo mvuko wa raisi Azali, wo ndo mbariki wahe politique yahe émergence ritsahao sisi na Azali. Ikao ngasi ho dingoni mwa raisi Azali harumwa ye cadre iyo. Harumwa ye cadre iyo ngasi sisi na Azali. Ngarimhimiliyao Azali. Mnyezi Mngu yamwaswilishe harumwa ye daraja iyo. Ridje daraja Azali yakubali ya uka kapvatsi ndziya ya uipvisa harumwa ye ntsi inu. Eka tsi ndo ufanya opération chirurgicale. Chirurgicale. Heni mndru ulo na mali yahe ntsi inu ya inyonya, rirenge iredjeyi harumwa ye trésorerie yahe daula ya Komori. Eka karidjafanya dja Paul Kagame, kapvatsi émergence, nge émergence ngedjo uka djimbo, na djimbo lidjo uka la fedhehi. Eka karidjafanya dja Paul Kagame, rasiha haini yarenga hindru ikao sho tsi shahahe, sho shahe daula, rashiredjeza harumwa ye daula, ye émergence ngedjo uka upepvo, ngedjo uka upepvo, na ndrabo zisodjo kantsi ha uwadhwihi. Raisi Azali utsike mhara, hufanya zindji ngarizidjuwao. Ngarizidjuwao ye zindji wazifanya harumwa muda wahe maha mine inu. Karitsi tengwe mbidi. Karitsi tengwe mbidi, ye ntsi ngiyo en chantier. Ye ntsi ngiyo en chantier. Rewandzo reutsuhandza, randzi warenga yezi 2016. Hudja na lelo. Hudja na lelo ngariwazao maha mine, ye ntsi yahatru ngiyo harumwa bundo lahe ze infrastructures routières et hospitalières. Izo ngasi hashiri ngarionao. Huhadalwa, hutrahilwa, hupoignardewa. Hupoignardewa ni Jean-Marc, no wazingiza wakawena Jean-Marc. Wao ndo wahupoignarde, wao ndo wahupoignarde, harumwa ye projet yahaho ya uwana ne shehidza. Hupoignardewa ne madhwamana wahe ye SNPCF. Hupoignardewa ne madhwamana wa Comores Telecom. Hupoignardewa ne madhwamana wa Sonelec. Hupoignardewa ne madhwamana wa hydrocarbures. Hupoignardewa ne dhwamana raisi mudiru jimla wahe ye APC. Wao ndo wandru wahupoignarde harumwa ye makati yanu. Wao ndo wandru wahupoignarde raisi Azali, karutsulinda 2024. Karutsulinda 2024. Ridje rihuambiye wahupoignarde, ngarihuambiyao randzi ndapvaha. Unu ndo mwaha wa handani wandisao yezi. Le 26 mai yidjao, ngotimizi mwaha. Ngwandiso mandat ya mwaha ya handani, ngarihandiso hufanyiliya ye bilan randzi lelo le 8 hwenda le 26, karitsina ndrongoo ridjoka uzamba shabakati le internet ya, eka tsi ndizo wafanya wewe, nizo wafanyiliwa ndjema, nizo wafanyiliwa nayi. Ngarihisiyo kahu, ngawe, vous êtes mal servi, Monsieur le Président Azali, par un certain nombre de responsables. Yo nde entourage yahaho, wao ndo wahupoignarde, wao nde ma opposants wahaho. Sha kapvatsi opposition. Tsihwambiya ukaya ye opposition ilo hunu, mimi hangu dju yadjoka opposant wa kweli hunu, yahimiya wane nawe Mwinyi Baraka, hende hadjitra Ntsudjini hadjibaliliya. Mamadou hafungwa, Sambi hafungwa. Wadjoka uladhimu, yadjoka uladhimu yawane nawe Mwinyi Baraka hende hadjitra Ntsudjini. Yende hadjitra Ntsudjini hadjibaliliya. Yapvo ndo pvi yabaki hunu. Yo nda ila nahambia uka wandru wabaki hunu, washindano nawe yo mitsentsense, sha ye opposition ya kweli, yihuremao, ndo wahuzingiza walo ndawo nawo, ndawo nawe. Wao ndo, yo ndo opposition ya kweli swafi. Contre Azali, wao ndo wahuzingiza. Sha ye académie tsentsense ilo hunu. Ntsona kayo, mwadjankala, mwadjankala. Waladhimu washindane nawe watrawa wendzao Marseille na Paris. Wendo ngwalao pati. Na udjusa djanaza. Odo waladhimu washindane nawe hunu. Watrawa hauka ngwahurao. Kwasi wandru waume. Ngwahurao nde mana watrawa. Emwe ngedo djuwano raisi Azali uka kutsina opposant. Ye opposant ngo bavuni mwaho. Ndo ulo bavuni mwaho nde opposant wahaho. Ala barakatillahi raisi Azali Assoumani, inu message muhimu yahaho lelo Saidi Raisi.